Alright, amaziina ni MC Mashweko kandi puroguraamu n'ekiboozi. Mwebare munonga kuwokinga Nkore Media TV kandi niyo TV yonka ei turikuba nitubareeteraho amakuru gatari gamwe na gamwe kandi agarikuruga omuri ba serebu baitu hamwe na na stories zimwe ezirikubaasa kuba zibaireho kandi zirikwegyesa. Turikugyezaho kwenda ngu mukaagira oku mwashomamu. omu stories ezo. Beitu oteebwa kumanya ngu puroguraamu egi ey'ekiboozi abarikuteekamu sente kugira ngu itwe turuge tubareetere ebyo byona n'aba Nkore Videography hamwe na Nkore Photography. Abo nibo bamwe bonka abari aha omu rurembo orwa Mbarara abarikubaasa kukukwatira gye omukoro gwawe waaba oine obugyenyi bwa oine nka nooyanjura, noohingira, nooshwera, noogaitwa, nooteebwaho, birthday party nainga shi buri mukoro gwona n'ekiivu n'eki. Ene! Abo nibo bonka abarikubaasa kukukwatira omukoro gwawe kandi bakakuteerera ebishushani birungi kandi aha sente nkye kandi bakabikuheera omu bwire. Egyo n'enshonga nkuru munonga ahabw'okuba abantu abaingi ekireetire baabateganisa, omuntu naakukwata kwonka oshanga ngu okukuheera omu bwire kimurema. So oranga yaakyerereza omukoro gwawe n'obumwe abamwe yaaburirayo. So abo bo nibakuhwera omu bwaire ahabw'okuba nibakora gye munonga. Abo abakozire nabo nibabamanya, mbwenu iwe bahikiirire omuri Mbarara ahari Rukwago Plaza haihi na Taxi Park nooza kuba nootunga obuheereza burungi. Alright tukugumizamu nk'oku orikukimanya ngu obugwe nibugwa, akagwe kagweire, kaagwa kaateera sama, kaateera kamukungu, Kaayekunamuura, kaayerabamu, hati kaahiringita. Akagwe kagwire. So, omu kihuumuro eki, eky'okwikumi n'abiri nk'oku orikumanya ngu ekihuumuro nikiba kiri kiraingwa munonga. Hati omushaija bari n'omushaija w'amaani omu ihanga omu, n'omushaija w'amaani munonga tindaije kumugamba eiziina. Naaruga kunu omu Western, so Omushaija arugira aha omu kihuumuro yaakora esente ze, yaazirundaana aine omurimo, yaabaransingaho sente ez'abaana baaba nibahuumuruka. So obwire bw'okuhuumuruka ku buhikire, omuhara abaire naashomera naabaire naashomera omu mashomero eishomero rimwe riri aha omuri Mbarara naryo tindiije kurigamba. Mbwenu omushaija ku arugire kuriya, Obwire bw'okuhuumurika bwahikire, yaaruga aha murimo yaija yaagaruka kunu omu kyaro yaija kuhuumurira abaana. Haza harimu abazaire abu orikushanga ngu we ku araabe aine omwana we, naakwata sente azimuheereza, akwata school fees, akwata shopping, akwata pocket money, zoona azimuheereza omurundi ogwo gumwe. Atemba motoka ngigyo nainga piki ngigyo, za aha ishomero. Tarikumukuratira kugira ngu aze kureeba yaataaha ata omu ishomero, yaahikamu ata, manya kukora aa we naaba aine emirimo endiijo asigayo amuha sente omwana kugira ngu omwana nawe akore ebye abishopinge abikore. So hati ku harigira aho, omuzaire ku aherize kukwata esente aziheereza omwishiki, abaire ari omwishiki we, niwe mwishiki ou abaire aineho ogwo, abandi babaire bari aboojo. Kandi niwe abaire ari first born. Akwata esente azimuheereza, omwishiki abaire ari omwishiki wa secondary, azimuheereza. Ku azimuha, omwishiki we ku aizire, omu kihuumuro ekyo kyona nooreeba ekihuumuro ky'okwikumi n'abiri oku kyabaire kiri kiraingwa, hati we akabona munywani we aha WhatsApp w'omwishiki. Yaabona munywani we aha WhatsApp, bari omu WhatsApp group emwe, baayeshanga omwo, noomanya WhatsApp ezo harimu nibaba bainemu programs zaabo harimu WhatsApp orikushanga nka group eine program akasheeshe nituba tukora gamba ahari eki, omu ihangwe ninka lunch hour nitugamba ahari eki, omu mwabazo tugamba ahari eki, na n'ekiro nabwo tugamba ahari eki, beeshanga aha imo, beeshanga aha lives za TikTok, beeshanga aha YouTube. Ebintu nk'ebyo mbwenu beyongyera kunywana munonga munonga munonga, omukago gweyongyera nk'oku orikuhurira omuntu arikugira ngu abashana mbwenu tibariganaho, bakasharana ahanda nk'oku orikuhurira ebyakare oku baabaire bagira ngu abo bakasharana ahanda, bakanywana eshagama. Mbwenu nikwo omukago gubaire guri. Kwonka babaire batakareebaine, babaire nibeetereraho bwa vidiyo koru, bateereraho ki baguma nibagaaniira. Kwonka batakeereebire kugira ngu waareeba mugyenzi waawe. Mbwenu ku abaire naaza kuhuumuruka, oriya already ebaire eri first week, hati oriya munywani we amugira ati, kwonka toija okantayayira. Omwishiki nawe waaba ogira ngu owaabo omushaija naakugira n'omushaija w'amaani ari omu aine omurimo gw'amaani omu gavumenti, so oweye akahombeka yaakora ekikaari imwe abakukora ebikaari okashanga ruri nk'orubiri, yaakora ekikaari kiriho abakuumi tihaine omwana orikushora. So omwishiki ku naaruga omu abaire naaruga omu ishomero boarding ataaha omu kikaari, aruga omu kikaari agaruka omu ishomero agaruka agaruka ashora arikuhuumurika. Hati omwishiki ekibaireho, ku bamusiibwire bati yaagira ngu hati yaaza aha ishomero, we ku ahikire omuri Mbarara omu tawuni, eki akozire, ahikire naareeba owa munywani we yaatsiga yaabiikisaho ebikeesi byeye birimu birimu yunifoomu, birimu ebitabo, obucumu, biki, yaabiikisa owa munywani we yaamugira ati bo bimbiikiire, ndiyo ninza kubanza kutaahiraho anti wangye reero ninza kugaruka kwonka tinkwenda omuka bakimanye, nikyo naabibiikisa aha. Oriya nawe tabaire mbeera agira ati okay ku orabe noza kutahira aunt wawe ekyo tikiine nshonga. Ah! Yakwata omuhanda ahaihi ni Kampala yaaza Kampala. Hati ku agiire Kampala, ku ahikire yashanga munywani we yamwakiira bashemererwa ekiro ky'okubanza. Omwishiki ou ashangire Kampala ogwo munywani we ogu obaire atwire Kampala, omurimo ogu abaire nakora abaire naakora omu baara arikweguza, nikyenda waaza kunywana omuntu, nikyenda waaza kunywana omuntu oyegyendesereze, banza oreebe omuntu ou waanywana n'oha, naaruga nkahi, okunywana omuntu nooba obanza waacondooza omuntu ogwo, waamanya ei arikuruga, waamanya buri kimwe, nimuza kugwa omu bari b'abantu nibakurya, naakwita nawe ati ejo ntaayaayire nootaayayo nibakurya, wanyetegyereza? So baakorengana munonga omu ngyera egyo. Mbwenu ku baaherize, hati ekiro ky'okubanza kyahwa, araireyo, ekiro kya kabiri hati yaamutwara ahu arikukora yaamutwara omu baara. Ku ahikireyo omu baara, omushaija baamugura oriya wenyine oriya abaire ari komando. Abaire ari kibanda abaire namanya oburimo bwe hati abaire aine ba kasitoma beye kwonka waku hati noreeba ku orikuba ab'ebaara aba nabo ku arikuba ari aha baara bano abashaija nibaba nibamanya eki ekishiki erizooba kiija kyakitaruho kiija kandi abaishiki omu baara harimu abaishiki b'emiringo egi harimu abarikukora omu baara 24 hours tarikurugamu reero harimu aba arikwepangisiza oweye we akaza omu baara kuza kwetega. Baguma nibamuteguura, naayetega nibamuteguurira, naayetega nibamuteguurira. Harimu abo. Hati we oriya abaire naayetega, kwonka abaire yaagizire baakasitoma b'omu baara egyo abaire atwairemu, akyetegyeramu bahika nibamuteguurira ahabw'okuba abaire aboneire. Mbwenu agyenda na munywani we ogwo ou yaija nawe, nawe amutwara ngu baze kwetega abo babiri, kumanya ngu baabateguurira bari babiri esente nizibaho nyingi. Bagyenda bahika omu baara. Amugambira ati tata ati nitugiramu tuti mbonamu ekishaija kyangye nyowe kintwara nk'oku kimpamu akasente. Hati omwishiki nawe omu ishomero abaire nakira kutoroka aza omu biduura aza nkahi so nawe abaire ainemu obwo obubandabanda kabaire kari ka kibanda kato kakukura kwonka kakyakariire haihi kakucyakarira omu haihi. Ekyakozire omwishiki bashora bagyenda baza omu kibaara ku bahikire omu kibaara Batandika eky'okunywa, batandika eky'okunywa baza aha ky'okunywa baza aha ky'okunywa babategurira babatwara, eky'okubanza babakwana babaha sente aah areeba ebintu byabonera, ekiro kya kabiri agarukayo nabwo babongyereze babategurire, hati aha kiro kya kashatu ishe kunu omu kyaro akaba aine banywani be. Bamugira ngu mbwenu abaana ka tubahumuriire, ka bagyenzire ka baaza aha ishomero, hati ahabwaki otakubaasa otakubaasa kuruga kuriya okaija tukabanza tukahikaho Kampala tukacakacakaraho reero nka nyencakare akasheeshe tukabaasa kureeba tukabaasa kunanka tukarugayo. Omushaija nawe naabaire naareeba sente z'abaana yaazibahaire. Kandi buri kimwe bakikozire, esente ze zibesigiremu agira ati kare tikiine nshonga, hati oka tifayine tifayine, akwata omuhanda bagyenda manya basimbura, ku basimbwire baza Kampala, ku bahikire Kampala baza omu kibaara, ekibaara ku bakihikamu batandika ekyokunywa, banywa ekyokunywa banywa ekyokunywa banywa ekyokunywa ziba nka mukaaga aho, ori omwishiki waija ayetega omu baara. Kwonka munywani we owabaire obaire amutaayayiire arikuruga kunu Mbarara, we aguma omuka, amutsiga omuka. Hati ku zibaire eshaaha nka ina omwo, already oriya abaire yaakwasize ekishiki ekyo, banywani be nabo bari nk'aho, hati eki akozire amugira ati, eri izooba nyowe ninza kuraara naiwe. Mbwenu ni zingahi? Amushaba sente, amugambira emitwaro ikumi baikirizana. Amukwata ezindi sente azimuheereza amugira ati gyenda opangise ruumu. Agyenda apangisa ruumu, agiteeka aho, ebishumuruzo babyebiikira. Hati ku baheereza ezabaire zaaba nka mushanju, bagira ngu aa reka tugyende tubyameho kakye ahabw'okuba nitwenda kukyera kare akasheeshe. Turikurugayo tukora ki? Tukugarukayo tukutaaha. Omushaija akora ekyo, batsimbura, agyenda n'oriya omwishiki, bagarukayo manya bagyenda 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 hati barikuza kuza kuriya omu ruumu. Bariya abandi babiri banywani be bo batsigara omu kibaara barikwebuzabuzaho nangwa at least zibe nka munaana, reero nabo bagyende buri omwe aze omu ruumu ye baze kubyamaho bakyere kare bakurugayo. Kwonka omushaija kuza kugyenda atsiga yaabagambira ati naaza kuza naagyenda nabo kwonka naaza omu ruumu namba eti. Mbwenu hati ku babaire baahika aho omu muhanda, omushaija ashanga yaayebwayo esimu ye ahu baaba nibanywera. Kandi ateekateeka ngu banywani be nibabaasa obutaijuka kumanya ngu esimu egyo eri eye bagiiheho. Esimu ye ebure kandi esimu niyo ebaire nakontrolingira emirimo ya ofiisi na buri kimwe. So eki akozire agira ati boyemereire aha mbanze ngarukyeyo nyakiire esimu yangye. Omu iguru eryo kabaire akiri aho akiri nagira ati nagira ati habaire hari nk'omu kikuubo ku zireetsire ondiijo mushaija amuhikaho amushanga ayemereire aho ati mwishiki we ati ati amagara ati nimarungi ati noorara ota ati ndeire gye. Hee tori ati ndiyo ati ama ati nogamba ki ati tinyine nshonga hee ati ahandi ati ahandi tinyine nshonga ati ee ati ekyo nikirungi ati mbwenu shi ati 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 iwe shi ati no nozaarwa nkahi noruga nkahi ati nyowe ati ninzaarwa Mbarara ati kureka ati ninkorera omu ee nokorera omu ati eego ati ekyo nikirungi nakikunda ati mbwenu nyowe obu ninda nabona ruumu eyi naaza kuraaramu naaba ari omushaija aine aha sente. Ati kwonka ati nyowe timmanyiriire ebintu by'okuraara ndi omuntu omwe, ati mbwenu naninkushaba naniinyenda ngu at least ku oraabe waaba nookora aha, ekiro kyawe eki kugira ngu ogaruke oze kusaavinga naniinyenda nkishashurire emitwaro 30 reero tugyende ondaaze omu ruumu ntakaaraaramu ndi omwe. Mbwenu imwe muruge aha baishiki omwishiki kwehindura n'edakiika. Kandi abaishiki b'ebaara iwe waaba noomanya ngu noobakiza obwengye, nooba noobakiza otakasinzire. Ku orikuheza kusinda, nobu okuba otakasinzire, naaba aine obwengye bwingi. We naaba naakworeka ngu ni nka fara, tihaine eki arikumanya, naayetwara nk'ow'ahansi kwonka naaba aine obwengye bwingi munonga bw'okukwiba iwe. Mwegyendesereze. Omushaija agira ati, omushatu ati, ati ekyo tikiine nshonga nangwa, ati tikiine nshonga ati nabwo ati kare ati kambanze kambanze ngire ou naagambaho nawe aha ati reero mugambire manager ati reero tureebe oku twaza kugyenda ati esente ezo zimpeereze nzitwarire manager ati obe ori aha nkushangyeho. Omushaija omugaiga abaire aine esente ezi atarikwegayirira aziihayo tai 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 ashatu agamukwatsa ati irooko oshashure aha counter ogambe na manager. Mugambire ngu ekiro eki toriho waaza kuraara ahandi. Omwishiki w'ekiika ati nk'aha aha rubaju aziteera enshaho ati shi manager already naakugira ngu waabaire naaza omu baara kwetega. Azicumita enshaho. Ku azicumita enshaho, hati ateera oriya omwishiki ahabw'okuba ogwo abaire yaagarukayo kwakiira esimu, ateera oriya munywani we obaire yaaruga Mbarara, amuteerera amugira ati, Hataro, ati hati eki naaniinyenda, haine deal eyaabaho ija obe ariyo wankorera akarimo aka, nyowe ka nze kukora ogu omuhango, hati iwe ija onyambe aha karimo aka akakye. Wanyetegyereza? Nk'oku okuba mbwenu ori, let's say hati nk'abo abashuubuzi nk'oku okuba oriyo nooza nk'aba boda orikuza kutwara omuntu wa shiringi 2000, hati okaihaho hakaijaho 3000, okamanya oti aa, okateera nanka oti mbwenu ori aha siteegi, rahuka sipiidi, ija ontwarire ogu omushaabaazi. Naakoma naakoma aha na n'aha, aine 2000, muntwarire, hati nyowe reka ngyende reka ntware ogu naabona omurimo ogw'ahare guriho 30,000. Nikyo kibaireho. Yaateera ori omu kyamya ati hati iwe eki oraakore, reka ahikire aho yaamanya ati oriya naabaasa kwija kumukyenga, yaamugira ati juura. Yaamuheereza emyenda eye yenyine ei abaire aine, ey'omushaija ori yaabaire yaareebire, yaagiheereza omwishiki. We yaakwata omuhanda gwe, ou yaabaire already baamuha emitwaro ashatu, yaagyenda n'ogu owaamuha ashatu, ori owa ikumi yaamutsigaho, kunu yaamutsigira omuhara atarikukimanya. Hati n'omuhara ogwo omwishiki nawe ku ahikireho, oriya abaire ari ishe, kwonka hati omwishiki nawe ahabw'okugira ngu, ahabw'okugira ngu abaire, abaire, niinyenda ompurikize gye, abaire ya abaire abaire babaire baamuta omu diiru. Hati already batakwenda ngu ogwo wenyine ou bareeta atakaamukyenga. So n'obu araabe ajwaire emyenda y'ogwo ou baabareetsire wenyine, nawe abaire naaguma naayebuzabuza atakwenda ngu areebeyo. Kandi ekindi omushaija ogwo wenyine ishe abaire abaire naanywa amaarwa kwonka arikuganywa bwesherekye. Arikuganywa bwesherekye owaabo mbwenu family ye n'omukazi batakukimanya ngu nanywa amaarwa ningira abe naganywera nk'oku aha murimo bwesherekye akiza kwija obwire bwa family abaire atakubaasa kunywa amaarwa goona abuhereza family yeye akigaruka aha murimo aganywerayo okwo mpora na banywani be. So omwishiki we kare omushaija abaire yasinzire yahwireyo hati ekibaireho Omwishiki we ka omushaija ka aizire hati omwishiki we yaayebuzabuza yaarebesa nk'oku, amugira ati tugyende, ee omushaija ati reeba tugyende, reeba tugyende, abiri yahwireyo. Bahika nibagyenda, ruumu bagiragaramu, ku bagiragairemu babyama, batandika ebintu byabo, nkwite, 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 ziba mushanju ziba ikumi busheesha, n'ikumi n'ibiri nikwo. Hati ku buba nibusheeshasheesha aho, amarwa gaija nigabaho gamuhwireho noreeba bakozire ebikorwa byabo baherize, batandika kuganiira mbwenu omushaija amubuuza ati bishi ati ati iwe ati nokorera kunu ati ninkorera kunu. Mbwenu ahinduramu eiraka arikwegyezaho kwenda ngu ati eiraka erye yarishereka ahabw'okuba omushaija abaire naaza kureka kumumanya. Yenda ngu agambe nk'ori omwishiki owaamutsigira omurimo. Hati hati nozaarwa eshatu nenzaarwa Mbarara kandi tokumanya ngu Mbarara niyo bamanyire ngu neyabasheeshe, Mbarara niyo eijwire abasheeshe, Mbarara niyo eijwire abaishiki barungi, bombekire gye, baimukire gye, bakuukire, benyugunyu, b'amaisho, baine baine engino nungi, baine amaino marungi, baine ebyara birungi, baine eishokye rirungi, baine buri kimwe. Hati amate obu naagamba mbarira hati ogu mbwenu naabaasa n'okundaarira ekindi kiro nainga agarukye anyowe ampeereze ezindi sente. Hati ninduga mbarira niyo ndikuzaarwa. Eh! Omushaija nawe akahurira mbarira kandi nawe naaruga mbarira mbwenu nk'oku orikugira nk'oku orikugira oti nk'oku orikuhurira waagira oti ogu ka yaayenda kuba nk'ow'owaitu. Hati shi mbarira naaruga kicweka ki? Amubuuza ati nooruga kicweka ki? Ati nyowe ati haza nyowe ninduga sayidi za Kashaara okwo. Ah! Omushaija ahurira Kashaara nawe niyo arikuruga. Hati kagambire Kashaara amugira ati Kashaara shi noruga kicweka ki Kashaara ka nempango ati nangwa ntagyeire hare ati nanye ninduga Kashaari. Omushaija nawe ayekangamu ati Kashaara shi noruga kicweka ki? Omwishiki agamba seeri yenyini, seeri tindije kugigamba nimbamanya imwe eki murikwenda nimwenda ngu muhike nimugira ngu ogwo nimuharananga. Seeri tindije kugigamba. Omwishiki ahika naagira ati nyowe nindiga omu seeri egi n'egi. Omushaija akanga nahika nahinduka atamureeba. Abaire ari omu shuuka babiri beshwekire gye bati aha maisho. Ahika naiha ati eshuuka agyetiire ati aha maisho. Agira ati ahinduka amureeba, Ayambe! Reeba akagwe oku kagweire. Akagwe oku kagweire. Noomanya kuza kushanga, akashanga Beitu oteebwa kumanya ngu puroguraamu egi abarikuteekamu sente n'aba nkore photography nibo barikututeekamu sente tukabareetera puroguraamu egi ey'ekiboozi kandi tukabaganirira, tukabareetera stories ezimwe ezibaireho kandi ezimwe ezirikubaasa kubeegyesa kumanya oku murayetantara ebintu ebitari bimwe na bimwe ebi mwine kureka, ebi mwine kukora. Na n'amakuru goona agarikuba gari omu industry na n'okubareetera abantu batari bamwe na bamwe abarikuba bari omu industry kandi ninga shi abu murikweta ba celeb tukaganiiramu nabo mukamanya oku batandikire. Naiwe ori nk'orikuba naiwe ori ori okwo okashanga haagira oku baaku inspiringa obaire nooreeba ebintu bigumire bitakubaasika kandi okashanga haagira oku waareeba hati byatandika kworobayorobamu. So mbwenu omushaija agwereirwe akagwe kaagiire kugira ati kuhumuura amaisho already araire nawe ekiro kyona, baakozire ebi baakozire kuza kuhumuura amaisho ati kumwetegyereza gye boona baihaho bati eshuuka baazaiha aha mitwe. yaashanga araire n'omuhara. Hurira banza oteeremu akashushani nk'eshaaha ezo ku oraabe ori omushaija oshushe ngu naiwe. Nainga hati karaaba ari nkaiwe omukazi nainga omwishiki oteeremu akashushani ngu hati niiwe oraire na sho, waashanga ori na sho, iwe oku orikumanya sho, hati yeteeremu akashushani ngu bakwohereza aha ishomero waarugayo waaza omu baara, ku bwaza kusheesha waashanga oraire na sho ku mwahindura muti mwayihaho eshuuka muti aha maisho, waamureeba gye oti niwe oraire nawe buri kimwe mwakikozire. Ahinduka amureeba, na ishe amureeba, boona bagwa shock, bashoberwa. Buri omwe aronda eki aragambire mugyenzi we kibura. Omushaija nk'oku orikumanya ngu omukuru nayanga abe omukuru, mbwenu agira ati aronda eky'okukora kishoberwa amureeba, mbwenu agira ati hati nkore ki? Eby'okugamba bibura. Aburwa eby'okugamba. Eki akozire agira ati, Mbwenu mwana wangye, twashweire oku twashweire, ku kyakiri eky'okushwara twashwara kare, buri kimwe kyabaireho, kwonka naaba ninkushaba nk'oku turi omu ruumu omu turi abo, turi babiri. Nibagira ngu bashatu nibo barikwata enaama, barikushatira enaama bakaata enaama. Mbwenu itwe ku turi babiri, reka tukikuume kigume kiri ekihama kyaitu kitufeere aha mutima mwanangye. Naakweshengyereza hatarigira owaakimanya, hatarigira owaakigambira, nk'oku omuntu oteetuka okateetuka hakagira owaakigambira, naanye nkaanye nka sho, nikiija kunfeera aha mutima. Yaakimuraganisa. Naamugira ati, Mwana wangye, hati mpeereza omukono ndaganise ngu tikiribaho tihaine orikimanya kyatsigara kiri ekyaitu obu. Omwishiki yaamugira ati, Mbwenu dadi, ati dadi ninkuraganisa, ati tikiribaho, ati kandi naanye okwija kunu ati mbaire nyija kutaayaaya ati na ati naanye ninkushaba onsaasire ati aa ati eby'okusaasira birugyeho ebyo, ati kyabaireho ku kyabaireho kwonka naanye ninkushaba ati kyunamire. Hati agira ngu kare ekyo nikyo twaza kukora. Amanya ati mbwenu shi hati aturiire ati mbaire nyowe kwa munywani wangye niwe mbaire ntayayire. Amanya ati mbwenu hati tihaine abariyo nibenda ku ati abu mbaire ngyizire nabo ati ati shohora sipiidi oruge omu nju ati batakakushanga aha. Hati omwishiki ku abaire ariyo naaza kushohora ati bo bari aha bwire ngu bariire kuri bataine bwishiki, buri omwe abaire ariire wenka kandi bari ab'okukyera nibagyenda. Hati bakyeire kare. Omwishiki ku ariyo naaza kushohora ati ngu abanze ayogye ayezirikye etahuru. Mbabo bariyo nibataahamu ii hati shi ogu ka nimuhara nanka ekirungi abaire abagambire room number ei ei ariyo naaza kuraaramu. Mbwenu ku batandikire nibareetwaho bati baareeba haigwire bamanya ah nikyoreka ba baigwire baaherize. Teera amaisho hati shi ogu ka nimuhara nanka ka niwe ariyo naaruga hati omuhara we ku orimwine nanka ahabw'okuba babaire bari aba kicweka barikumumanya. Haa omushaija ahurira omunda banywani be baija. Bahika nibataahamu n'omwishiki nawe kabareeba aitwa eshoni agaruka omu nju bambe. Agaruka omu nju ashutama nk'aha aha katebe ayeinamirira ayekwata aha maisho atandika kurira. N'ishe nawe ashoberwa areebareeba. Abashaija bamutaha aha maisho bamubuuza, mushaija we habaireho ki? Ogu ka ni muhara we kayezirikire etawuro naiwe ori omu shooti ka hatarimu ondiijo muntu. Omwishiki ou oizire nawe ari nkahi? Ka nitureeba muhara we ka niwe ari aha. Habaireho ki? Omushaija ashoberwa, aronda oku araatandikye bimushobera. Agambira omwana ati, ati jwara oshore ogyende ogarukye ahu obaire ori. Omwishiki ajwara ashora arugaho. Hati ku arugireho, omushaija abatandika abagambira. Boona bashoberwa. Hoona shi eki nikiza kuhurwa kita? Eki nikiza kumanywa kita? Eki nikiza kutandikirwa hi? Babizamu babizamu bagira bati bagira bati bagira bati. Mbwenu ku babaire bari omuri eri iguru, omushaija agira omwe amugira ati hati noomanya ekyabaireho kyabaireho, tugyende. Kwonka nyabura aba hatarigira owaakora ki? Hatarigira owaagamba ekintu eki ayehanangiriza mugyenzi we ati naiwe mushaija we kyabaire kyakubaireho kikufeera aha mutima ngu ego ngu ego baikirizana. Baruga omu roogi batyo hwii bataaha bagaruka kunu. Kwonka omushaija ashoberwa. Hati omu iguru eryo, omwishiki we kunu, mbwenu abaishiki nimuza kwija kutureetera ebizibu. Omwishiki we kunu ka omurundi gumwe ogwo tatwara akagira enda. Akakuza ke yatahura nashasha omunda kagarukire ah'eishomero ahurira nashasha omunda kuza kugira ati ba master second week week yakabiri egyo nanka bareeta orikukyebera abaishiki baaba barugire omu byaro babanza nibabanza babakyebera obwire obwingi. Bazamu babakyebera kuza kushanga omwishiki bashanga omwishiki aine enda. Omwishiki ku bashangire aine enda, ekibaireho omushaija owaabaire yaagarukire aha murimo, omukazi nyina niwe abaire ari omuka, bamubinga aha ishomero ataaha omuka. Ku ahikire omuka bamubuuza, nyina amubuuza mwana we n'enki ka waaruga aha ishomero, school fees ka baagikuhaire, ebyetaago byona, shopping ka baabikuhaire esente z'okushopinga buri kimwe, bakakuheereza na pocket money. Abazaire abakazi abo ni haine engyeri ei barikukira kufayo munonga aha baana baabo b'abaishiki. Eki akozire we tagiire kumubuuza bingi, yaahika naateerera heedimasita esimu. Abari omukazi ari omukazi abo abazaire abu orikushanga ari omukazi ashoboorokiirwe. Amuteerera esimu agira ati omwana ka mwamubinga buri kimwe ka twakimuhaire haba niki ekyaburaho? Ka niimubuuza ka atarikunshoboorora. Mbwenu muhara we twashanga aine enda. Omukazi abanza ashoberwa, akihakana omu mutima ati Ruhanga ninkishazamu kitabaho. Kushanga mbwenu nk'ekintu eki orikugira oti ah reka kitakabaho Ruhanga, reka kitaba nikwo kyaba. Kuri nangwa eki reka shana kibe nk'ekirooto ka nteekateeke ngu eki ariyo naagamba naabiiha nanzaanisa naayenda kubanza kubiihabiihamu kunkanga kureeba obundi. Omushaija ati ago nigo mazima, headmaster amugira ati ago nigo mazima, ati eki ndikukugambira nigo mazima, muhara we aine enda, bamutwekire aine enda. Omukazi arugayo aija ahika omuka agambira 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 omuhara agira ati niinyenda bangira ngu oine enda. Ati nibabeiha nainga n'amazima? Omwishiki already abaire yaareebire ngu baakimanyire, eki akozire ahikire naikiriza agira ati n'amazima nyine enda. Oine enda niinyenda ongambire kwiha oruga aha ishomero otaahe aha omu kikaari. Tubaire tutakakwiguriire omurundi n'ogu na gumwe ngu oshore aheeru. Tukwiguriire tukukwohereza aha ishomero. Enda iwe ogiihire hi? Omwana aronda ah'okutandikira kugira ngu agambe ishe bimushobera. Aronda ahu araatandikire kugira ngu nangwa nk'okubaasa n'obu akuba ari iwe hati nkaiwe kyeshanirize ngu naiwe nootandikira hi? Omukazi akwata enkoni, ateera omwishiki enkoni emwe, amwongyera eya kabiri, amugira ati niinye naakuzaire, ku kiraabe kiri eky'okukwita kugira ngu onshwaze, hati naaza kukwitira okireebereho. Omwishiki ashoberwa aronda eky'okugamba kibura, arugaho agamba amazima amugira ati, Dadi niwe yantwekire. Omukazi ashoberwa ati bikatandikira hi? Shuka ati ataaha muka naija omu biro bingahi akagarukayo bikatandikira hi? Amugambira oku yamushangire omu Kampala biki akamugwamu nabo batamanyiine kwonka kikaba kyabaireho. Hati omukazi eki bakozire mbwenu nk'oku orikureeba abakazi barikukunda kugira ngu bashereke ekihama kifeere omu famire kitakamanywa, omukazi agira ati aa ka ndonde ebishaka noreeba abakazi harimu abakumanya ebinyankore biki biki ebishaka by'ekinyankore, agira ati reka ndonde ebishaka enda tugiihemu tukutwareho omu irwariro ahabw'okuba abaire atakwenda ngu abiteeke munonga omu public kwija kubuuza oine ebishaka by'okwihamu enda biki biki kandi abantu bakimanye yayenda ngu akikorere omunju. So enda ku babihaire ebishaka yaabinywa oku abinywire, enda yaamuremerera omu kurugamu, yaarugamu kubi, nooshusha oti haine oba haine nk'ebitsigaire omunda tinkumanya, finally omwishiki yaafa, finally omwishiki yaafa. Omwishiki ku aherize kufa, omukazi yaaborooga, yaataka, niwe omwishiki ou babaire baine ogwo, abandi babaire bari aboojo. Omwishiki yaaborooga yaateera ahansi yaateera emikono. Omwishiki ari omwishiki omwe ari first born ashomire. Baabishoberwa. Hati bari banywani be batandika kubigamba omu bantu nomanya abantu oku barikutandika kutetuka mpora ngu ninga ekyamutwara kwonka shi ngu nanka ngu hoona shi tugire ngu ekyamutwara ni kiriya ngu hoona shi tugire ngu haine nk'ekyarugiremu omuri biriya ebi akozire abantu ngu ishu beiha ngu beiha barugaho babigamba. Omushaija abashoberwa buri omwe amureba nk'ekitaine mugasho mbwenu narufu kuza kuha sipiiki buri omwe ohurira nasoza n'enyima akakyekora ariyo nagamba hati nagamba ki niwe yamwita niwe yagira ki mbwenu finally omwishiki ahindura afiire bamuziika omushaija nawe yaruzinga omwana we. Famire yaatabuka etyo, omukazi byamutama, yaacankarana n'omushaija, yaakwata n'omuhanda gw'omukazi yaataaha, eka hati aho niho eri, aho niho eri. Omuntu egamu ki? Tinkumanya, abaana tinkumanya abaishiki nitwenda ki? Tinkumanya abaishiki nimwenda ki? Omuntu waaza kutaayaaya waaza kureeba omuntu, manya omuntu ou waaza ku kuruga aha kuza kutaayaayira nobu akuba ari omwojo ari boyfriend waawe ari ki, banza omanye naaruga nkahi, naatuura hi? Wanyetegyereza? Orekye kuruga aha waahurira omuntu ari nkahi tokumanya na murimo ogu arikukora, waahikayo yaakuta omu mirimo ye, hati kuri noogira ngu omwishiki ogwo akaba ataayayiire omuntu, wa buriijo ninga shi arikumanya ati ninka mwine nanka nakora ati n'ati, akaba atakuza kuhika aha level y'okugira ngu aze kuza omu baara bamwete bamugire ngu nanye ndiyo ninza kukora eki mbwenu hati eki naaza kukora omurimo ogu iwe nsigariraho, nsigaraho. Akaba atakuza kuba akikozire ekyo, akaba naaza kugabwa nk'oku baamwohereize arikuza aha ishomero, akaabaire agyenziriire kimwe dayirekiti arikuza aha ishomero. Abaana b'abaishiki nimbashaba, nimbehanangiriza, omuzaire ku araakuha esente za aha ishomero ahabw'okuba omuzaire okukiza kucakara we tayimu eine we akakora sente yaazirundaana yaazihitsya ez'okubatwara aha ishomero, mbwenu ezitsigaireho nawe yaaza agira ati kaaze kushemererwamu na banywani be. Kandi okuza kukwana omuhara akaba yaanywire amaarwa yaarugireho. Atakibikyenga kandi n'omwanya gu yaabaire arimu akaba atarikukiteekateeka ngu nka muhara we naabaasa kuba ari omu kicweka ekyo. So nooreeba ngu byona bikakomooka aha mwishiki niwe yaareetsire yaijire arikugwa omu butego obwo bwahendera we wenyini ariwe obutwire. Mbwenu nimbashaba abaana b'abaishiki naimwe aboojo, omuzaire ku araabonabone yaaronda empeeha yaazikuheereza, yaazikuteera aho, Naiwe hati kozesa empeeha ezo zikozese gye. Reka kukwata omuhanda za aha ishomero, za kushoma, reka kukuheereza empiiha kandi okahika okaza omu kindi. Onyetegyereza? Kwata omuhanda, reeba ekikutwaire, shoma ahabw'okuba nyenkyakare noshanga ori omuntu w'amaani. Nyenkyakare nitwenda abantu ba purezidenti, ba minisitazi nimubareeba aha ba Nabbanja n'abandi. Nimubareeba bari aha paramenti nimugireeba abakazi abarimu ba MP nimubareeba. Naiwe at least gira ekirooto obe omwe omuri abo. Barekye kukuheereza empiiha iwe bakiheza kuzikwata okabona kuza kucakarana nanka waahika omu ishomero okenda kworeka ngu naiwe ekibanda noobaasa kuguruka fensi, waahika omu ishomero okareba ngu naiwe orikubaasa kureetaho siturayike, naiwe orikubaasa kwesharinga, mbwenu iwe okenda ngu omu ishomero bareebe haa nanka n'omuntu ogwe, ogwe n'ekibanda, ogwe n'ow'amaani, ogwe. Eishomero ryona niritiina iwe. Ahabw'enki orikwenda batiine iwe? Yeteere omu mutima omanye ahu oshemereire kukoma, shoma ebitabo byawe, ahasigara nyenkyakare obe omuntu w'amaani kandi otakaaza kugwa omu butegatego nk'obwo oburaashiishe future yaawe nainga shi bukatwara n'amagara gaawe. Amaziina ni MC Mashweko kandi puroguraamu kyakiri ekiboozi. Mwebare munonga imwe abaayega kandi naimwe abaayega naninshaba sheyaringiraho mugyenzi waawe nawe hagire eki yaayegamu. Puroguraamu nk'egi ku oraaze kugireeba yetaho abaana, yeta abaana baawe, yeta famire, teeka hariya esimu yaawe nainga dawuniroodinga puroguraamu egyo ogiteeke aha tiivi yaawe obagire oti mwije mureebe. Abaana nkabo hagire eki baayegamu bo nkabo. Iwe noobaasa obutakyega nainga iwe noobaasa kubireeba omugambire kwonka oshange we nka we ataayega. Kwonka ku orikumweta waamutaho yaakyereebera gye amanya ati ekintu eki ni kibi munonga. Nyenkyakare kiija oshanga arikugira ati ku naareebire puroguraamu egi ekanyegyesa kandi yaanyegyesa kihango. Ku oraabe waashomamu nooza kuza omu comment section okomentingyeho ogambe oti eki n'eki naayegamu eki nainga shi naayegamu eki ahasigara. Twongyere kuguma nitubareetera, nitubareetera, nitubareetera ebindi nainga shi bingi ebirikubeegyesa bitari bimwe na bimwe. Webare munonga kuwokinga kandi Nkore Media niyo TV yonka ei orikuba oine kureeba. Nkore Media, feel Ankore.